เป็นตัวแทนของบริษัทชาญอิสระหรือบอกนั้นจำกัดมหาชนขออนุญาตกล่าวต้อนรับพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับโครงการอิสระสาธร Luxury Condominium ใจกลางเมืองแห่งนี้นะครับพูดได้เต็มปากเต็มคำนะฮะว่านี่คือหนึ่งในคอนโดที่สวยที่สุดดีที่สุดและผมมั่นใจครับว่าคุ้มค่าที่สุดนะฮะ Ladies and gentlemen, and I am absolutely thrilled to be here today on behalf of Chan Issara Development Public Company to kick off this exciting day. And we are truly honored to have you here as the very first media group to join us and to experience this extraordinary project. 今天我们感到非常的荣幸，能够邀请，能够欢迎各位的到来。作为第一批媒体团队来亲身体验这一个充满活力的高端豪宅项目。And what you are about to experience is as real as it gets. No virtual images, no 3D mock-up, no fake, no deep fake things. We are talking about the real location, real site, real rooms, real view, and real experience that you are going to face that define the lives in the lively Sathorn neighborhood.